Doktorunuza danışmadan çocuğunuza vermemeniz gereken 3 ilaç. 1. Kusma önleyici ilaçlar. İshal ya da kusmayla sıvı kaybeden çocuğunuz için verdiğiniz bu ilaçlar yan etki olarak ishale neden olabiliyor. Hatta kas spazmı ya da kalp ritim bozukluğu da yapabiliyor. Rehberlerimiz bu ilaçların hastane ortamında tek doz olarak uygulanmasını öneriyor. 2. Antibiyotikler. Akılcı antibiyotik seçimi yapmak en doğrusu. Körleme evde verdiğiniz bir antibiyotik çocuğunuzun hastalığını iyileştirmediği gibi tüm mikrobiyotasını da bozabilir. 3. Öksürük şurupları. Öksürüğün birçok sebebi olabilir. Asıl sebep saptanmadan verilen öksürük şurupları hem bizim tanımızı güçleştirir hem de çocuğun hastalığının ilerlemesine sebep olabilir.